Okay, Leute, habe die Ehre. Dann probieren wir es mit dem ersten Teil der legendären Turok-Reihe. Und ich bin die ganze Zeit blind. Das heißt, ich hab davon noch nicht gespielt. Weil ich damals erst ab dem zweiten Teil eingestiegen bin. Und das auf dem N64. Aber bumm, ich würd sagen, wir starten durch. Okay, Mann. Ohne großes Gequatsche sind wir schon mittendrin in die Action. Und der Plan ist, also gut, der Plan ist ganz einfach. Wir müssen den depperten Schlüssel suchen. Da gibt's 6 an der Zahl. Zudem dieses erste Teil vom Chronozeptor. So viel weiß ich. Und das Gute ist, ich hab keine Speicherfunktion. Zumindest keine Schnellspeicher. Aber ich hab Karten. Ja, pass auf, um diese depperten Schlüssel zu finden, muss ich gut schauen, gell? Ich muss suchen wie ein Suchhund. Alter, was sucht er noch? Noch ein Piranha? Ich weiß nicht, ist der erste Teil genauso verzweigt wie der zweite? Der zweite ist irgendwann zur Hölle geworden. Pass auf, Mann. Deine Knarre hab ich. Da krieg ich Munition. Also Knarre und Munition, du bist gleich gut aufgestellt. Ihr Dinosaurier, ich komm jetzt. Und dieser Blödmann, der hat auf die Schnauze gehauen. Pass auf. Da kriegen wir jetzt gleich mal den ersten Key. Einer von sechs. Und fünf brauch ich noch. Oh Gott. Ich glaub, der wird irgendwann zur Plage. Wie schaut aus? Alter, bumm, suchen, gell? Mann, das ist ein altes Spiel, da muss mitdenken. Das muss bei den heutigen Spielen nimmer. Guck, guck, wir stehen drum. Was ist das? Ach so. Ein Questbook oder so. Hat er mehr Schalter gehabt, nicht, oder? Ah ja, dann tanzen wir da hinten. Wir tanzen da umeinander. Ja, ja, ich fang ja so mal. Was sind die für Gegner? Die alle rumpurzeln. Braver Dino. Hör doch auf. Du Lümmel. Alter, noch runter muss ich nicht gehen. Hier doch. Ein Grillstecker. Eine Granate. Wie schmeiß ich Granaten? Da hab ich mein Buttermesser. Meinen Bogen. Für den äußersten Notfall. Enorm schön die Reichweiten. Ja, die Sau liegt da. Ja, wo ist das? Die geht dicht, oder was? Und die Gegner allein, die lösen sich auf, oder was? Ja gut, sonst rennt sogar noch weg. Wie schauen aus, spawnen die noch? Un gut is. Ich glaab, bei ener bestimmten Anzahl krieg ich e Lebn, oder? So, do krieg ich jetzt en weiteren Schüttel, kann des sei? Soll mir recht sei. Ja, irgendwie müssen ich zusammenkriegen. Ja, ich mit em Hackel. Bissje aus de Mode. So, Schlüssel Nummer 2. Wer steht do rum? Wer is so wüterich? Ja, damit nimmer. Ich glaab, ich sollt alles abstauben, was ich krieg, oder? Weiter bleiben. Un Turok, kummt do noch net uff? Überfordert en schon. Hoppala, wer is hier? Do geht's weiter. Ah, wer die Kugeln? Die hätt ich ganz gern. Geht des? Nein. Geht schon. Ja, bei de Burm. Des Rot über de Schulter. Un do hinten. Seht ihr des? Also planschen kann ich net. Do sin mir net so drum. Die wollt ich noch haben. Aber e bissje um, do spring ich net um. Bei de sprinten kann ich net. Pass uff, die drum uff de Karten, schön. Is do was drum oder was? Weil ich befürchte, dass ich den Schlüssel übersehen kann. Un dann geht die große Suche los. Dann mein ich, häng ich do. Pass uff. Der Mann von der Tankstelle. Los, ich verlaufe. Kontrollpunkt. Aha, hinten is der Schießprügel des Vertrauens. Enorm. Ein Platzschuss, genau ins Gehör. Du, geh mal nur die Schnauze. Der blöd is die falsche Sau. Bei der krieg ich jetzt, wo war das jetzt? Zumindest gibt's e Flinte. Pass uff. Wenn ich abstürz, was passiert dann? Ich glaab, wir sollten relativ exakt springen, oder? Wobei, wenn ich do runnerfall, dann mein ich, grillen mich. Volle Freud. So, du Depp. Do haben wir, wo soll das sein? Ja, das is en Key. Bei der, wieder Rotbengel. Jetzt is die Frage. Mit der Turok, kummst du do mit? Auf die Entfernung. Ein Rucksack, ja, der bringt mir was. Mei nei Tascherl. Immerhin. Alter, wer reißt die zusammen? Also Mona, im Moment lauft noch. Ohne abzustürzen. Energy brauch ich kane, aber Kugeln. Da sin wir mit dem Rucksack. Hab ich noch getragen. Guck, guck, wie komm ich durch? Bin ich bei 74. Alter, was is das da? Eine Wildsau, bleib ich da. Böse Wildsau. Alter, Patrunen kann ich. Dann brauch ich allerdings die Flinten aa nicht, oder? Wenn die voll is. Ja, ich stolper schon wieder. Pass auf. Das war die Bonusrunden. Da is nix. Pass auf. Wir waren jetzt. Ich weiß nicht, hab ich das Ding schon gefunden? Weiß das einer? Kein Plan, gell? Bekanntermaßen bin ich planlos. Guti, guti. Geh doch. Der gibt ein paar auf die Schnauze. Das merkt er sich. So, der blöde Frank genauso. Der Mann der Granaten. Bei der Toll nix. Da Kugel, die du brauchst, sin wir doch fertig. Oh Scheiße, das werd ich schon sehen. Ich als Jump'n'Run-Profi. Und jetzt spring ich da. Wo war das? Da sieht man, wenn ich runnerfall. Dann können wir höchstwahrscheinlich da wieder rauf, oder? Okay. Also komm, dann schau ich mal runner. Ich befürchte, ich verstecken muss. Von mir. Energy. Hinauf mit mir. Da bin ich, bist du mich? Na gut, geht. Mann, nicht den Indianer muss ich schaffen. Den muss ich auch schaffen, eigentlich. Alla, die Nummer do. Bissel knoppe missen, ha? Oh Gott. Geht gut los. Jetzt der Level. Also, bis doher geht's. Aber dann. Okay, Mann. Pass auf. Die Dinger do. Kontrollpunkte, ha? Hey, ich sag, do eins abblomsen sollt net, oder? Weiter Plan. Oh, bumm, ich blumse abi. Oh, Scheiße. Hat er gesehen. Abgeprallt von der Mauer. Wie Tennisballen. I am Turok. Pass auf, ein Leben, oh Gott, wenn ich das alle vergeude. Also, das wird ein harter Kampf. Pass auf, wo ist das für ein Bruder? Und man kennt meine Flinte schon. Komm schon raus. So, tretet ab. Ah, der hat aber gut in die Goschen gehaut. Der brutale Bruder. Dodis, wo seid ihr? Bin ganz süchtig danach. Pass auf, Kugeln und Dinosaurier. Und den Bruder, fertig. Dieses Vieh. Jetzt komm her. Pass auf, Kugelsieger. Do sin meine Schlüssel. Das ist schon lang keiner mehr gekommen. Da kann ich speichern. Sehr gut. Pass auf, zwei Wege. Wer war das? Pass auf, da hinten gibt's, was sind das? Das sind Pfeile. Ja gut, munitionstechnisch bin ich gut aufgestellt. Geht immer. Jetzt haben wir sehr viele Knochen. Ja. So, Granaten. Für uns war das keine Sorge. Oh, Kacke. Das wird die Musik. Die schreit nach Absturz. Bei meiner Spielweise. Da sind wir in dem Abschnitt. Kein einziger Key. Bin ich do widder. Hey, Dino. Ja gut. Besonders gscheit san die, gell? Explosivmunition. Ja, pass uff. Un die tausche wir. Scheiße. Ich muss grad tauschen, gell? Ja gut, die kummt schun noch. Irgendwo findt er schun raus. Ah, wer der Knabe, er geht doch. Au. Die Granate in die Schnauze gschmissen. Pass uff, Teleporter. Do Kugeln. Do geht noch rum. Awwer Kumpel, hey, wenn ich rumspring, wie kummst du widder uffa? Möcht das wagen? Bei der, wo die immer. Ja, do is. Pass uff, ich spring widder unten owi. Pass uff, wupp. Ein weiteres Leben, lobe mer. Un do kummt der Vieh. Guck, guck, Teleporter. Un wo is er hingemacht? Oh Scheiße, wo war der zwoate? Alter, welche Schweinerei gibt's? Do Goodies. Wobei, ich sag mol, energietechnisch bist du schnell knapp bei Kasse, gell? Au. Okay, fix. Komm, ich renn durch. Ja, wie gesagt, do findst grad die Goodies erinnert. Awwer keinen Key. Ja, do gibt's jetzt Ultra Gesundheit, kann des sei? Jawohl.